Oh. Sorry. Freunde, bin futt. Ich vermut mal, den Riesen krieg ich noch net klor. Aber do hinten schun. Der Weg nach oben, dad ich sagen. So, ja. Gib brutal. Baby, wo sin mer? Ich glaab, die hängt do hinten, hä? Na gut, die kimmt schun. Wenn ich mag. Der kimmt schun. Oh Gott, schun, die so. Geht doch schnell, Effi. Ja, nass. Stirbt er schun oder holt er noch? Einer wieder geschlungen. Gekonnt. Sie grad daher. Wo spricht denn do? Ja, Babe, andere Richtung. Wie schaut denn aus? Bissel verschnupft? Aha, seh das. Do war richtig dran. So, das berühmt-berüchtigte Ödsturz-Hügelgrab. Do drüben wart schun einer. Werd ich gleich mal runnerlümmeln. Was sagt er denn? Oder bin ich entdeckt? Net gedacht. Ja, is immer. Aber hallo. Eiskolt in dem Bugel. Eine beschlagene Rüstung. Rüstung 25, wie schaut denn aus? Ich hab ja den do, 23. Gott, das war schön. Den Pfeil mit in die Schnauze geschossen. Okay. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Ich bringe euch unter die Erde. Au. Pass auf, wie schaut aus mit dem Funken? Macht der Funkenschlung? Ach so. Dort isch awwer druschen. Pass uff, Hügelgrab. Do hammer's. Gut geht's, uff geht's. Hinein ins Vergnügen. Wie schnell bin ich uffgestiegen? Net gut, oder? Skeever. Skeeverschwanz, wobei. Uff Schwänze steh ich net. Gekochtes Rindfleisch. Des friss ich zusammen, gell? Die goldene Klaue. Bringe die goldene Klaue in deinen Besitz. Wenn Adel nicht zurückkommt, ich will meinen Anteil an der Klaue. Du, wart emol. Ich kann doch. Den Jagdbogen vergiften, jawohl. Und was ist, wenn Adel nicht zurückkommt? Ich will meinen Anteil an der Klaue. Was war das? Au. Baby, Machtblitze. Möge die Macht mit mir sein. Du Rindviech. Pass uff, Dietrich und Gold. Stahlschwert. Wart emol. Wobei, bleibt des Gleiche. Ne beschlagene Rüstung. Grad die Frage, lohnt sich die? Der Fußlappen, weg damit. Wie schaut's aus mit der Traglast? 127 von 300. Geht noch. Die schwere Rüstung. Und dann Vivi, die is weg do. Wie schaut's denn aus? Steht bei des? Schon, oder? Die bessere Sache kriegt ihr später, gell? Aha, do is er. Krempel. Steh uff Krempel. Ja, bitte, was hammer gesucht? Die goldene Klaue. So, etwas Heilung. Hallo, Klaue. Moment, ihr do. Ist das aber eine Überraschung. Das war's schon? Mehr habt ihr nicht drauf? So, geh, Mann. Zusammenreißen. Eine Fackel. Weiß ich nicht. Eigentlich nicht, gell? Was sagt er? Beschossen. Sagt ma, es gibt do ein kleines Rätsel, oder? Damit ich do reinkomm. Aha. Pass auf, do brauch ich die Schlange. Wo is denn das? Das is ein Wal. Aha, pass auf. Schlange haben wir gesagt. Do auch Schlange. Und do hinten Wal. Das is ein Wal? Schon, oder? Hätt ich schon gesagt. Eine bebänderte Eisenrüstung. Schwere Rüstung. Scheiße, die mag ich nicht haben. Ich steh grad auf leichte Rüstungen. So, wie schaut's aus beim Augen noch? Also, schon weggebrutzelt. Ein schwaches Gift der Lähmung. Feuerball, nimm her mit. Ein bissel Magie tu ich erlernen, gell? Aber so brauch ich nicht davon. Kommt da jemand? Seid ihr das? Hagnir? Wer? Solin? Ich weiß, dass ich mit der Klaue vorangelaufen bin, aber ich brauche Hilfe. Wie schaut denn aus? Wer quatscht denn da? Oh Gott, ey. Du lieber Gott, eine Brutstätte. Uthgerd, du darfst. Haltet es von mir fern! Ist das alles, was ihr könnt? Das darf mir nicht täglich sein. Was macht ihr denn da? Aber ich Ja gut, das war's schon. Tötet es! Tötet es! Verlass mich nicht um Arkay. Eine mumifizierte Leiche. Helft mir hier raus! Ihr, hier drüben! Der Abel, er hängt da drin. Ihr habt es geschafft. Ihr habt es getötet. Jetzt schneidet mich los, bevor noch etwas anderes auftaucht. Ja, die Klaue. Ich weiß, wie sie funktioniert. Die Klaue, die Zeichen, die Tür in der Halle der Geschichten. Ich weiß, wie alles zusammenpasst. Helft mir herunter, dann zeige ich es euch. Ihr werdet nicht glauben, welche Macht die Nord hier verborgen haben. Sieht es so aus, als könne ich mich bewegen? Ihr müsst mich erst losschneiden. Erschlage Abel. Warum? Holt mich hier raus! Es lockert sich. Ich kann es spüren. Dummkopf, warum sollte ich den Schatz mit jemandem teilen? Jetzt haut er ab. Der beschwört. Macht euch bereit. Da vorne. Ihr hättet nie herkommen sollen. Kumpel, gibt Prügel. Ja, pass auf, die Klaue hab ich. Die Draugr. Aha. Das war er. Und das Gute ist, die haben immer ein paar Münzen dabei. Altes Nordschwert. So, lieber Gott. Das war gar nichts. Ich weiß nicht. Die Gegner, die sie umbringt, hä? Krieg ich da wieder die Erfahrungspunkte? Schon, oder? Babe, reiß dich zusammen. Wie schaut denn aus? Die noch fit? Ja! Ein Eisenbahn. Aha. Babe. Zunder. Was soll das? Scheiße, brennt ein bissel. Aber nicht ganz vergnügen. Ja, pass auf, die Klaue, die muss ich irgendwo einbasteln. Wenn ich finden tät. Alter, wie schaut denn aus? Schnatten vull. So, oder? So, jetzt muss ich wahrscheinlich do hinten, ja? En Trollschädel. Der rollt do drinne ganz munter umeinander. Die Rolle der Hysterie. Aha. Uthgehrt, er kimmt gleich. Der braucht dabei hinter seine fauligen Löffel. Der Bengel. Hey, do is er. Und en Aufstieg, jawohl. Pass auf, neue Stufe. Und do gönne mer diesmal das Ausdauer. Die Schießkunst. Leichte Rüstung. Steigert den Rüstungswert leichte Rüstung um 20 %. Nemme mer.